We have the right to raise question. मैं हिंदी से बोलूं? मुझे लगता है हिंदी भी सभी को समझ में आती है, बंगला भी समझ में आती है। हाँ, या फिर Kokborok में बोलती हूँ। Delisting ni bepar wngkha, omo to kaisa kwtal obo ya. Oroni o tabuk Jonojati Suraksha Moncho Tripura Pradesh ni Joint Organizing Convener. Bo tabukno sawi thangkha ki 1966-67 bisi o Doctor Kartik Urang boni leadership o kaisa andolon khaijakha. Bo to basically Jharkhand ni. Jharkhand no bo kaisa nukha, bo actually bo kaisa Bharat hakotor ni kaisa MP bo tongmani. And bo duibar MP chajak. Hwnkhe bo bini Jharkhand no bo kaisa nukha ki jara convert wngwi thango. Borok hwnkhe no nijeni dhormo no bo twiya, nijeni tradition no bo twiya, nijeni sanskriti no bo twiya. Aphasi borok ST certificate no bebohar khaio, ST facilities no borok bebohar khaio. Haini bagwi bo aphuruni je Pradhan Mantri tongmani, aphuruni je Sangsad ni members rok tongmani, borokni bwskango bo kaisa proposal tilangkha ki jara convert wng thangjak, borok minority o already thang paikha, borok sakni dhormo no twiya, sakni srisiti no twiya, borokno ST facilities tei ta rwsidi hwnwi bo 348 MP rokni signature nawi bo joma rwlaha Indira Gandhi aphuruni o Pradhan Mantri kai. Hwnkhe boni je o imang, bo to omono twiwi bar bar no andolon khaikha, bar bar no agitation khaikha, aphano aphuruni o bo hothat khe Parliament no heart attack wngwi thwi pailaha. Boni pore o matter hwnkhe no kisa slow wngwi thangkha, kintu Jonojati Kalyan Ashram 2010 o, 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o hai hai no swnajagwi and borok Kartik Urang ni o imang no, delisting ni imang no, delisting means jara soi soi nijeni kristi, sanskriti, riti riwaj, porompora no twiwi tongo, borokno borokni odhikar malangthung, borokni songbidan ni borokni mathai malangthung. And jara convert wngwi thangkha, jara nijeni kristi sanskriti no maniliya, nijeni tradition no maniliya, borokno Scheduled Tribe ni facilities ta rwlangsithung hi. Hai hi boni kaisa memorandum joma rwjak tongmani no bono hai hai tei waisa mwthangwi twi phaikha 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore. Hwnkhe aphuru ni simi continue samung khaijagwi tongkha omo. Tei kaisa kok tongmani, 341 article and 342. 341 article to for ST. 342 hwnkhe no for ST. 341 article o ST rokni bangwi swijak tongo, oro no clear khe songbidano swijak tongo, jara ST, 341 ni under o phainai ST rok, schedule caste rok, borokni bisingo jara dhormo poriborton khai thangkha, borok Christian pha wngwi thangkha, borok Musolman pha wngwi thangkha, borok again ST certificate, ST facilities maya, subida maya. Clear khe songbidano bo swijak tongo. But 342 article o hwnkhe no omo hai khe clear sentence swijakya. Kartik Urang ni omo bo kaisa demand tongmani ki article 342 no bo 341 hai khe clear khe sentence swiwi rwdi. Hwnkhe Jonojati Suraksha Moncho bo kebo dhormo ni biruddhe bo ya, kebo kuno political party ni against o bo ya, kuno community ni against o bo ya, kuno byaktigoto person ni against o bo ya. Just one simple demand ki Article 341 hai khe no Article 42 ni sentence no bo songbidano correction khai rwdi. And plus jara, means, chini Tripura o hoito naya pha wngwi tongkhana. Aphano omo bibhinno hakotorni bibhinno rajyo o omo nukjagwi tongla. Ki borok double facilities bo nawi tongmani tongkha. Percentage tabuk kom. Apho ulo salo percentage bangwi phano thangmano. Haini bangwi tabukni tini no borokno identified khainai, and identified khai boni report rwnai, hwnkhe sorkar o kaisa demand, simple kaisa demand. 341 hai kheno 342 no ni article no bo language correct khai rwdi and omono bo kisa identify khaiwi jara manthai borok tongo borok no manthai rwdi. Ese omoni background hai khe. Madam, norokni Tiprasa ST je rok dormo dormo khlaikha. Borok double submission nai tongmano, Sir, madam, media bandhu, sathi, chwng omo sudu Tripura ni bagwi samung khaiya. Omo chwng pura Bharat ni bagwi se samung khaio, je state o phano jonojati tongo, je state o phano jonojati, je jonojati somudai nijeni kristi sanskriti no twiwi tongo. Tumung borokni je dhormoni niyom riti no twiwi tongo, borokni bagwi se chwng samung khaio, chwng Tripura ni bagwi oro samung khaio. Omo all India ni jonojati rokni khorang. Acha madam, kaisa swngmung, swngmung obo hai khe, certificate batil wngwi thangkha hwnkhe, je jaga o ST seat rok tongo, Bidhan Sabha wngthung, Lok Sabha wngthung, all over India o, hai khe ST rokni seat komwi thangkha, norok khe abo da komwi thangthung abo da nai? Takhuk tei bukhuk song, oro no ang kaisa clear khe sawani muchugo, Jonojati Suraksha Moncho, Akhil Bharatiya Jonojati Suraksha Manch, bini kaisa branch Tripura o Jonojati Suraksha Manch Tripura. Bo keboni mathai kome langthung, keboni songkha kome langthung, keboni seat kome langthung, omo hai agenda twiwi samung khaiya. Tomong nwng swngkha ba ang kaisa obo khai rwano, ki chwng bai chwngno swba komerwi tongkha. Chwng bai chwngno swba komerwi tongkha, ba chwng bai chwngno swba walairwi tongkha, chwng bai chwngno swba nangrwi tongkha, omono jodi chwng uansuk laha hai khe. Jamatia hoda wnglangthung, Koloi Rai wnglangthung, Bru Sangrongma wnglangthung, ba Tripuri somaj wnglangthung, ba Khotriyo somaj wnglangthung, tabuk jorawi chwng to luku manelai tongkho, luku chokdiri tongo. Bini pore Jamatia ni ang udaharon ma laha hwnkhe to Moyal hinbo tongphio, Moyal ni saka o Okra hinbo tongphio. Chwng to borokni kaisa system no se follow khaiwi tongo. And luku o tongnai joto borok no chwng to thungwi baksa kheno tonglaio. Chini achai phoro ni simi thwi phoro jora ni. Achai phoro ni simi chwng chwrai bwsani bumung Abul Subo hwno, Jamatia rok bo baksa ba Abul Subo hinwi hwno. Bumung pharmani, ha karomani, kailai, borlai, twimung. Chwng to kaisa system o tongo. Hoda ni hwnkhe chokdiri ni system o tongo, pachai ni system o tongo, hakheno rai ni system o, sangrongma ni system o tongo. Chwng to joto takhuk bukhuk, takhuk bukhuk ni bagwi para ni joto borok se hoda ni bwsa, ha hoda ni bwsa se hwnjago. Chwng to borok no swkakga, kebo no swkakga bo thangya, kebo no nobo norya, jotono no chwng khathuk bo khe tong rwo. Hwnkhe omono chwng nugo je somoi ni simi church phaikha. Bharat ha kotorni onyo hasteni kok no sawani thangliya, chini haste o bo sawani thanglaha hwnkhe. Jara convert wngwi thangkha, chini abo sukhani o phailiya. Jara convert wngwi thangkha, chini kailai bolai o phailiya. Chwng hato haya tagwi, haya guriwi si panda soba khaiwi. Oro phai majak phaiya wngwi. Chini thwimungni je riti niyom twijakmani jagao borok se phaiya wngwi. Chwng to borokno rihowi no tongo. Tabukbo phaidi hinwi chwng rihowi no tongo. Chwng kebono swkakya, kebono norya, chwng jotono no khachugo kheno tong rwo. Chwng to swkangmani kok ba norani kok, komi rwani kok saki phaiya kho. Phaidi chwng joto baksa khe chini Kristi sanskriti ni rokha khailainai. Hingkhe chwng to tabuk jora twi khorang tisawi tongkha. Last time o jeta kok sajak kha, bo to chwng kaisa press release rokha Bangla bai, Bangla bai kisa brief khe Kokborok bai sadi hwnjagwi brief khe ang rwi rwmani. O brief o ang kuno, o oro no kaisa bo sentence bo kaisa bo shobdo ang Tripura hin khuji khuya kha. Bharat ha kotor ni o jora o je nokbar sisajagwi tongmani, je o nokbarni sanmung ba hingmung, bini kaisa brief rwi rwo, tini bo chwng omono no twiwi achuk lai phio. Kebo confusion ta wngdi, Kebo bwkha ta dudi, kebo hor phnangani chesta ta nadi. Simple chini demand kainwi, nijini jatini kebono sak sakno kwlaiyani nangya. Nwng Molsom hwnkhe Molsom kheno tongdi, nwng Bru hwnkhe Bru kheno tongdi, nwng Jamatia hwnkhe Jamatia kheno tongdi, nwng Tripuri hwnkhe Tripuri kheno tongdi. O Tripuri, Riyang, Bru, je ni boni riti kaida tongo somajni, bono no follow khai tongdi, buino swrwngnani ta thangdi. Madam, nwng sakha buino swrwngnani ta thangdi, hwnkhe tabuk ni tabuk development ni Tiprasa ni swbai tongo. Kwbangma Hindu paijak mungbo Tiprasa ni bisingo lehenga ba Brahman twi, Pajama twi kaijakmani, amo khe proper Tiprasa ni culture bai kwthang ma. Borokno bo chwng sao. O tini ni o Kartik Orang ni imang no pura khaiyani thangte thangte chwng bono pura khaima kha hwnkhe chini second agenda o bobo phainai. Jara sak sakno Sonatoni hono, but Sonatoni ni kristi sanskriti no twiya chwng borokno bo hai khe ba sotoina honai, hai khe ba kari rw honai. Bono no phai. Bo Tripurasani kaijakmungo khopjaya. Bono no ang sai rwkha. Bono bo second agenda bo chini no tongnai. Omo chini tongnai. Madam, kaisa kok. Nwng je sakha khe bini dhormo ni birudhe ya, hai khe ba tei bini political party ni bagwi ya. Tini norok ni Jonojati Rashtra Moncho. Obo hai khe 25 tarikh ni salo worldwide o joto jani dhormo ba tongphai. Democracy, India democracy o tongo. Hingkhe 25 tarikh o je jaga o worldwide joto India o bo omo hai khe Christian rok ni Christmas kotor borodin hinwi hwnjakmani salo. Tamni bagwi norok ni a date o borok omo hai khe khaina nangkha. Tumung no norok kebono hamjakya wngya hwnwi tei. Kubun sal tamo tongya borok. Thik, abo proshno no ang uttor rwnai. Jotono khulumkha abar poilago. Hingkhe ang Bangla bai rwnai. Chwng abo আমার একটা প্রশ্ন, 25 তারিখ, 25 তারিখ কটার সময় আপনারা শুরু করবেন? Abo chini abo subida, kuno o din tarikh o bishesh, soboni tongma bishesh abo to chwng samanliya. Kintu chini chwng o somoi tarikh o jora mankha, o din go chuti din, joto chini borokni rai nagwi se chwng joto dopha chini jonojati somajni jara somajpoti rokni rai nagwi se o date no chwng fix khlaio. Abo kewni birudde chwng thangmani ya. Hingkhe o din go twma wngkha, abo bo chwng samanliya. Hingkhe jehetu ani amok se ang osusto wngo hwnkhlai, kuno bektini nugo jodi birthday palito wngo hwnkhlai ba tini hamjakma chalaimani tongo, bibhinno dophani chalaimani tongo hwnkhlai, ani ama jodi osusto wngwi tongo hwnkhlai, ang birthday party go de uposthit wngmanai na ani ama no swkang hospital twlang ranai. Ani jonojati somaj tabuk tini kristi sanskriti ebong ni porompora je abo riti niti abo kwmagwi thangwi tongo hwnkhlai, ang birthday go party go de thwngthai na ani ama no hospital twlangthai, abono nongni oro proshno. O din go chwng twma thwngkha chwng bo simanliya. Chini chwng sak sak chwng jehetu somajpoti rokni rai chini o songo chuti mankha, chini subida mote wngkha, aboni bagwi chwng o din go bese nakha. Sir, 25 tarikh international to mano. Adre 25 tarikh ni dino je norok saimanya adre Christmas ni samani amkha sir, koto din mare tam. Na, abo to nini proshno bo, abo hambai, nwng proshno swngkha, khub kaham wngkha. Acha, nini ani ama monokoro osusto wng tongkha. Ang o din dergo twma chuti tongkha ba kwrwikha, ang hospital de twlangthai na abo nini abo noni abo panda cake rakhai panda go de thangthai, abono norok ang proshno nono rwbuk khlai tongkha. Norok khaklai mani to 2-3 mas swkang hinwi mano kha, dui kwcharo aswk dating tongmani no hinwi manya, 25 tarikh tam de khlaikha. Abo to Mayo ang kai omoni uttor khorang tolaiyawi kwtang kwtang kheno rwlainai. Omo 2023 o kaisa abhiyan hai khe najagwi tongo. Nasik bo rally wng thangkha, Nagpur o wngwi thangkha, Udaipur, Rajasthan o bo wng thangkha, Jaipur ni baki kho Ranchi, Telangana, Gujarat, North East o Assam wngwi thangkha. Tabuk ni phainai 25 tarikh o hwnkhe Tripura bai Jharkhand khobjak. 25 tarikh o, omo already no planning khaijak. Omo ek bochor age ni planning. Jeta tabuk execute wngwi tongo. Hwnkhe jara tei alada dhormo no maniwi tongo. ba onno tong kwtharno manwi tongo. Ang borokno kaisano koyani muchugwi. Chwng Tripura hasteni bwsarok Goria puja khai tongphuru bo kwbangma school college choliwi no tongo. Chwng to proshno khaiya bwle, chini Goria puja wngnai tini, nichini nirok school bondo khaidi, nirok Good Friday ma khaiya, onek bochor bisio omo hai bo khaio. Goria puja bai Good Friday ekoi din. Wngwi thango maya nirok wansugwi naidi. Buisu bai senani kwcharo no Good Friday bo phaio. Sometimes Goria puja, Baba Goria bachama dino se Good Friday bo khlai tongo. Chwng to proshno khaiya bwle. Chwng para ker phuru to chwng kebono thangwi hongwi ya bwle. Nirok tini bo roibaro de kwlai kha, sonibaro de kwlai kha, nirok tini twma khe honai masjid ma thangya, nirok tini girja ma thangya, chwng to kebono hongwani thangya bwle. Chini, chwng manja. Thung khe. Thung manja. Omo simple aja se, chwng to aphuru bo kebono hoya, tabuk bo chwng kebono sawa bo thaya, howa bo thaya. O moncho ni kaisa morjada tongo, o moncho ni kaisa discipline tongo, bini kaisa already fixed schedule, o fixed schedule no chwng follow khai. Bono uttor dada rw. Kisu dhormo convert wngmani pore je kebono target khlaimani amtwi rok sakha. Obo oro kaisa ani tongo je Tripura Don Bosco School jotono sinio. O Don Bosco School ni borok je recognize namani, ang abono sana naio kisa, kisa dor dor romwi khwnadi jotono. The Don Bosco School is a Christian minority institution recognized by the National Commission for Minority Educational Institution, Government of India, oro file number rok joto rwjak tongo, and Department of Education, the Government of Tripura, and is affiliated to the Central Board of Secondary Education. Borok ortho saka je being a Don Bosco School chalu wngmani saka. Bo oro to date tongo, to 3/12/2012. 3/12/2012, ortho sajak, being a Christian institution, the classes of Christian doctrine are compulsory for Christian students. School jokhon khaio, tokhon sudu oro simiya, chini oro Jampuijala o kaisa Don Bosco ni branch jokhon thangkha, para parai borok sakha je chwng to oro kaisa Don Bosco se khulumnai, norok oro bhorti jara khlainai, norok khlaidi, chwng free porinai, tamo Christian ma ham. O kok borok sa, prochar khai. Jampuijala elaka, abo ani asarma elaka, aro tongo. Hingkhe omo hai khe phailaikha. Ar jekunu chini chwng ha twi nokha nobar, ha nokha nobar twi hor. Omo bai chwng sristi wngo, omo bai lin wngo, obo chini Sonaton je 184 jon raja Tripura hao rajotwo khlai phaikha. Ei Mahabharat ni amol theke porjonto, Mahabharat ni amolo bo chini Tripura ni raja tongo hwnwi chwng sai mano, khwnao. Hingkhe amo hai jagao tongwi chwng tini jara chini o dhormantor wngkha, kisu Obo wngkha je emon obo khlaikha, tabuk sajago je 3% ba 4%, kono kono dopha hoito 8% Christian wngkha hinwi sajago. O 3, 4% Christian baidho khlaio, osa ma kaiya, o kaijak bwrwi rok, ei saka sidur ma kanya. Borok nije to prosad rok chaya, puja to khlaiyano, chini parani ker, even paro khoroksa rugi wngkha, bono chikitsa khainani bagwi Chaudhary ni aro meeting khaima porjonto borok boycott khai. Abo hai ang buktobogi. Ebong even chini Gurudev, ang Gurudev Santi Kali ni sisyo, Gurudev Santi Kali no bo kogwi butharjak. Ebong abo ei chini Biswadev Barma, ekkalo TSF ni general kormi neta tongmani, ebong TUJS ni wngwi put bachaui chini Jompuijala ni je kwcham Subhendu Debbarma no porjonto mwsani bo MDC wngkha. Omo hai khoroksa borok bo rajniti o bitrishna wngwi bo sonnas nakha, sonnasi wngkha, bono bo kogwi butharkha. Bo ano ang Sachin Koloi. Ano bukha tamoni bagwi je ani babu thwimani obo ang kirton bai sraddho khaikha. Ang chini wngkha, chini chuchu bora rasi Vaishnab bongso, hwnkhe Krishna obo khaya nango, bhojon khaya nango, kirton khaya nango, amo hai khe khaimani borok ano bukha. Ebong chini Jompuijala elaka o besi din balukya kho, Sanjib Debbarma, hoito SDM, bo nije daibar wngjak Krishna no. Salsa ano phone khaikha je, "Ade, Sachin babu, nwng Biswa Hindu Parishad tamjani chongjak hinba?" Ang choto khato tongkha. "Nwng phaidi meeting." Tam bagwi ba, phaikhe khwnao. Thangkha meeting. Thangwi tamo nukha, bo chini para elakani, Jompuijala elakani joto churchian group ni secretary rok aro present, khobor rijak. Hwnkhe ei chini lukurok, Muslim dhormo khainai rok, abo yang Muharram side ni wngna, borok bo 10-12 jona achukya. Hindu khobor kwrwi ang saichung thangkha. Ses porjonto nok gana tongma bo hwnwi o Koloini Rai, Mongol Podono ringjakha. Jamatia ni koyekjona protinidhi thang. Jokhon bo sabha porichalona khaikha, DM achugwi tongo a meeting o. A meeting ni mul agenda wngkha je boyos olpo o ma kaiya, hingkhe drugs aborokni birod. Hingkhe bo puilano sakha, Christian, TBC, tamo bono Tripura Baptist Christian Union ni secretary bono kok sa. Bo sakha chwng to boyosko, boyos kaya sa kaya, karon chwng certificate nawi se boyos ni certificate age proof khlai se chwng kailaio, chwng amtwi minority age no chwng kaya. Hingkhe obo hingkhe tamo sakha je kaimani bepar, hingkhe drugs ni bepar hingkhe sakha tamo, tabuk chwrai rok buma phano kok khwnaya. Aswk khe paikha bo. Hingkhe thuruk rokno sarkha, thurukni je Muslim dhormoni protinidhi rok sakha, chwng minority kaiya, chwng obo. Er por paikha hingkhe no, SDM no sabha to porichalona khlaio, DM aswk tongo bwskango, Sibaijala DM. Hai khe yaslengo, o Hindu bo khoroksa tongo sa, hai khe kisa sarikha. Buino khai khona, ai ko tabuk borom gwnang, omo kok sanai, hai kok sanai, amtwi hinwi sakha. Ano hwnkha khe, o Hindu bo masa tongo sa, kisa sakha phaikha ba. Hingkhe ang puila sakha, manoniya DM saheb, saheba, buiba. Apni chini Jampuijala block area somporke sompurno gyato yana. Chini o Jampuijala block area hwnkhe Hindu odhusito elaka, eko Sonaton dhormoni borok rok kwbang. Oro jodi meeting khainani khe dhormiyo babe nungkha, onno babe nungkha club tlab, rajnitik party party twi nungkhe abo alada kok wngkha. Dhormiyo babe jehetu nungkha, apni protekta parani churchian secretary no apni nungwi twi phai mankha. Parani mungwi se church wngo, Desoron Boirogi, Gurdayal church, omo hai khe se wngo. Ha, Desoron Boirogi para church, Boirogi church, hai khe se wngo. Hingke apni o secretary rokno twi mano khe aroni Chaudhary Khandol rokno khe ta para phang rokno khe ta khobor liya. Hingke chini oro Jamatia hoda oro tongo, Molsom hoda oro tongo, Kaipeng, Rangkhol, omai hoda oro tongo. Borokno norok tang tubuya. Ang o tini ni meeting o ang mani maya, jodi apni dhormiyo bhabe meeting nungna khai, ang protekta parani Chaudhary ono jemon protekta churchian group ni secretary rok phaimani belai hambai, ang bono welcome khai. Kintu chini Chaudhary rok khe tei khobor maya, ang tei khobor ya ba. Ei, hai rok wnglaijak direct. Do, do. Chwng to abo dorkar khaino tongo, abono twi. Chwng khaino tongo. Emon norok potro potrika rok no khna abo hoito jonojati morcha wngya wngwi mano, kintu ST ni hoite aboni movement wngwi tongo ebong kunu kunu jaga case wngwi bongni promotion porjonto batil wngkha. Abo hai to wngnai, abo to chwng next podokhep nichoi no nanai. Jonojati Morcha bo nichoi no nano, ang Jonojati Morcha ni sodosyo ya. Ang